Diwar-benn un aneval chendil-kenañ a zo er c'hoajoù, ar c'hazh-koad eo. C'hwi a anavez petra eo ar c'hazh-koad, écureuil. Ya, setu ur ganaouenn. Disul o vale dre ar c'hoad, tirideitouladidenno. Setu tapet ganin ar c'hazh-koad, itou, itou, o tralalala, irideitouladidenno. Pa oa tapet, tapet e oa, lakaet er solier da lardañ, laritouritennig, laritoulala, ho ho ho, lakaet er solier da lardañ. Pa oa lardet al lardenn mat, irideitouladidenno. Deut ar c'higer d'e labourat, itou, itou, ho tralalala, irideitouladidenno. Met ar c'hazh-koad ouzh e welet, Betek an doenenn eus lammet, laritoulitennig, laritoulala, ho ho ho, betek an doenenn eus lammet. Lammet en deus betek an doenn, irideitouladidenno. Hag ouzh an treust o ket e benn, itou, itou, o tralalala, irideitouladidenno. Ha setu e kouezhet marv-mik, lakaet da boazhañ er billig. Laritoulitennig, laritoulala, ho ho ho, lakaet da boazhañ er billig. Pa oa poazhet na poazhet mat, irideitoularidenno. Friko da 500 den e oa, itou, itou, o tralalala, irideitoularidenno. An tad, ar vamm, ar vugale, a lip o beg gantañ bemdez, laritoulitennig, laritoulala, ho ho ho, a lip o beg gantañ bemdez. Ha da gorol p'en em lakeont dirideitouladidenno, vel kicher koad lammet a reont, itou, itou, o tralalala, irideitouladidenno. Paotred ha merc'hed kemene, friko kaskoad ravat dezhe. Setu.